tout le monde. Moi, c'est Faridi Beret, un navigateur pour Massachusetts Health Connector. Moi, travaille dans Boston Public Health Commission et puis c'est moi qui parle organiser session aujourd'hui. C'est collègue moi, ensemble avec moi, qui était le collègue moi introduit tête. Bonsoir tout le monde, non pas c'est Monica Ulysse, moi c'est un navigateur pour Health Connector et moi je travaille dans le Joint Committee pour Children Healthcare dans Everett. Bureau nous c'est dans Everett nous pour nous aider nous. Et puis nous pour présenter information aujourd'hui, comme partage information sur qui gens nous ka joindre couverture assurance à travers Health Connector et puis et de répondre n'importe question ou te ka gagner. Nous t'arrêtons prendre un petit moment pour remercier l'organisation partenaire communauté, nous yo ak officiel Elio à travers État pour support yo dans promotion conférence en ligne ça qui vient la donne partenaire nous yo dans législative État ak délégation Congrès nous yo. Avant de commencer, on a juste quelques informations. Micro audio avec tout micro audio avec caméra n'a pour que yo fermé. Deuxièmement, portion présentation pour durer à peu près 30 minutes. Après ça, nous parlons un petit temps pour une période pour questions et réponses. Si vous avez me poser une question, n'importe qui l'heure, tant pis utilisez le bouton qui marque Q ak A qui est en bas écran là. Nous pourrons contrôler les questions pendant tout le temps. Tant pis, pas partager aucune information personnelle ou soit information privée sous santé pour leur poser question yo. Parce que comme nous-mêmes, ou suivre mon qui connecté dans coup de fil là qui a inscrit pour conférence là, yo capable de voir écrit. Si vous avez un scénario personnel ou voulez discuter avec un monde, n'a pas information sous contact pour centre service clinical Health Connector avec instruction sous façon pour joindre aide dans un navigateur qui local. N'a enregistré conférence en ligne aujourd'hui. Après session aujourd'hui, ou va recevoir un email avec une présentation qui dit donc ou pas besoin pour un pile note détail. OK, on commence la présentation aujourd'hui. Et nos présentations c'est option assurance santé et épargne à travers Health Connector. OK, bonsoir tout le monde. Nous allons parler de options avec épargne assurance santé à travers Health Connector. Si je n'ai traité aujourd'hui, c'est premièrement, aperçu sur Massachusetts Health Connector. Deuxièmement, joindre protection à travers Health Connector. Troisièmement, façon pour joindre aide. Et quatrièmement, on a parlé des points importants avec ressources qui sont utiles pour nous. OK, qui ça Health Connector? OK, nous disons que Health Connector, Massachusetts Health Connector, c'est marché assurance santé État Massachusetts là. Li offre moun qui pour compte, ça veut dire individu qui pour compte, famille, acti business qui pa gen en pile moun yo, assurance santé bon marché. Moun qui pa gen assurance santé dans travail yo, ou soit l'autre côté capable appliquer. En pile moun qui appliqué qualifié pour joindre aide pour payer assurance yo. Moun qui pa gen assurance pour don capable joindre dans Health Connector tout. Un petit employé qui gen petit la moins que 50 employés qui a travaillé en plein temps capable d'offrir capable de joindre assurance dans Health Connector avec don pour appliquer pour business là. OK, plan Health Connector. Health Connector a plusieurs plans là-dedans. OK, il y a un plan santé là-dedans ou capable qualifier. Il y a des plans santé qui bon prime crédit dans taxe. Il y a l'autre plan santé qui est catastrophique. Il y a un plan pour soins pour dents seulement. Il y a un plan connecté care et puis il y a un Health Connector qui pour business yo. OK. Il y a un pile économie en plus qui est disponible. Il y a plus d'aide financière pour payer assurance santé qui est disponible pour un pile l'autre monde. Donc, nous avons suggéré que même si tu es appliqué ou pas éligible, donc, qu'on y a essayé d'appliquer.
pour capable sous capable joindre aide. Et là comme ça, capable aller sur website là, côté web un link qui marqué betterhealthconnector.com, get an estimate pour capable garder pour est-ce que capable éligible. OK, qui monde qui a appliqué? OK, vous devez appliquer si vous restez dans Massachusetts là, ou vivre dans Massachusetts là, ou bien si vous êtes citoyen américain ou bien un national américain, ou soit vous avez un papier légal pour vivre dans les États-Unis. Si vous n'avez pas d'assurance santé, vous êtes capable d'appliquer. Et puis, les gens qui pas qu'à appliquer, c'est si vous inscrit déjà pour Medicare. Medicare, c'est là où vous avez plus que 65 ans, vous travaillez pendant 10 ans, plus petit que 10 ans dans le pays, donc ou éligible pour capable gagner Medicare. Donc, si vous avez Medicare, vous n'avez pas besoin d'appliquer pour Health Connector. Si vous avez Myself, ça vous connaissez les Medicare de là tout, vous n'avez pas besoin d'appliquer pour Health Connector. Ou soit, si vous avez la protection publique, vous n'avez pas besoin d'appliquer tout. Vous offrez l'assurance santé bon marché. Si vous offrez l'assurance santé bon marché dans le travail, vous n'avez pas besoin d'appliquer. Ou sinon, tout, si malchance pour vous dans prison, vous n'avez pas besoin d'appliquer. Qui est capable d'inscrire? OK. Inscription, l'ouvrir, c'est le moment où vous êtes capable d'appliquer pour nouveau assurance pour l'année prochaine ou bien vous êtes capable de renouveler l'assurance ou soit chercher un nouveau plan. Période d'inscription ouvrir pour Health Connector, c'est 1er novembre pour 23 janvier. Dans la période de ça, 1er novembre jusqu'à 23 janvier, vous pouvez acheter l'assurance. Pendant la période d'inscription ouvrir, vous pouvez garder choix plan qui est disponible, commencer à partir du 1er janvier. Si vous avez besoin de protection puis bonheur, vous êtes capable d'appliquer tout de suite. OK? Ensuite, il y a un événement qui est capable de faire qualifier pour inscrire puis bonheur. Tout le Health Connector, protection santé, pour dents avec santé, il a commencé dans le premier jour, dans le mois après ou fin inscrire. Et je suis capable de faire une petite explication. Ça dit, on dit jeudi à 12 octobre, vous venez appliquer. Depuis que vous venez appliquer, plan Health Connector pour le a commencé en 1er novembre. Si vous appliquez dans le mi-temps novembre, il a commencé 1er décembre. Et je dis ça, pour ça a commencé 1er novembre, tout, comme nous avons pour nous toucher sur ça, c'est 23 pour si nous payer. Pour payer en dernière date pour qu'à effective dans l'autre mois si je veux hein c'est 23 de pour payer si d'agon quoi pour payer la fin inscrit m'a fin appliquer hein m'a fin payer 23 comme pita pour qu'à effective 1er novembre. 1er novembre, yeah. OK. Période d'inscription spéciale. Qui ça est? Si vous avez un événement qui la vie qui faut qualifier, ou capable dans inscription spéciale, qui s'allie, c'est là, par exemple, mais qui événement qui est capable de qualifier. Un changement dans la composition familiale, ça veut dire, notez-nous toi, qu'on y a un vingue ou l'autre timon, OK? Ou bien situation immigration changée, ça veut dire, ou tu as un petit cas de travail, qu'on y a un vingue permanent résident cadre, ou bien ou vingue citoyen, ou soit adresse ou changée. Il y a quelques autres changements dans la vie, tant qu'on sont mariés, ou font un petit bébé, ou bien, par exemple, on a travail ou perdu assurance dans le travail. Donc, on est capable d'appliquer dans l'inscription spéciale ça. N'a fait nous songer rapporter n'importe événement qui qualifié dans 30 jours après le fin arrivé. Ou bien 60 jours à partir de date événement qui qualifie pour capable choisir un nouveau plan. Date limite pour paiement avec inscription toujours appliquée pendant une période d'inscription spéciale. Avant d'avancer, nous avons un exemple qui travaille un client pas trop longtemps et il t'a appliqué pour assurance santé, il t'a gagné pas travail là, mais pas travail là, il était coupé par là depuis le mois de février. Et me travaille avec dans le mois d'août, ça veut dire entre février et août, ça fait mars, avril, mai, juin, août, ça fait 5 mois. Parce qu'il fin de passer toutes 60 jours de gain, il n'est pas éligible pour enrôler. C'est très important
Depuis ou fin perdu bail assurance salariale depuis c'est mon travail là Pas jamais arrêter appliqué tant. dans Health Connector a pas arrêté tant parce que oui il est en santé etc. mais il a besoin aller docteur qu'on a à cause que il fin quitter 60 jours en fin passé il pas éligible pour des cas pour assurance santé commencer dans le besoin commencer. C'est très important. Si vous avez perdu, pas que les 60 jours arrivent sous pour pas perdre chance pour te rouler dans l'application, pour rouler dans l'assurance là. OK, Kounia nous parler de deuxième point qui c'est joindre protection à travers Health Connector. Façon pour appliquer pour assurance. On va regarder. OK. Qui ça ou ta doit connaître sous façon pour appliquer? Mais qui ça ou ta doit connaître? Il y a trois façons pour appliquer. Ou bien doit appliquer en ligne, quand vous allez dans téléphone, dans computer ou taper link noir ma.healthconnector.org, vous gagnez un panel tout. Ou bien vous doit téléphoner, ou bien vous doit chercher avec une aide, aide dans l'organisation communautaire, ou soit centre santé qui est associé avec Health Connector. Il y a une seule application. Et là, je dis organisation, je nous parlais de l'organisation par côté de qui c'est le comité, ou bien venir là-dedans, nous doit appliquer. Il y a une seule application pour connaître si vous qualifiez pour protection dans Health Connector, qui est là-dedans aide pour payer assurance, ou bien soit pour assurance à travers Mass Health. Vous pouvez recevoir lettre dans mes Health Connector et vous pouvez recevoir lettre dans mes Mass-Health qui est capable de dire qui prochaine étape qui peut faire. N'a pas une petite clarification. Il y a des gens qui viennent venir côté et disent comme ça, je viens côté pour bam Mass-Health. Non, ou bien viens côté pour bam Health Connector. C'est pas nous qui allons décider, c'est là nous mettons information pour nous pas recevoir deux lettres ça. C'est deux lettres web joindre, il y a un cap du Health Connector qui dit ou éligible, ou bien il y a un Mass-Health qui dit ou pas éligible, ou bien il y a un Health Connector qui dit ou pas éligible, ou bien il y a un Mass-Health qui dit ou éligible. Et puis, avant nous aller, nous avons fait nos songer, là, on applique en ligne dans tout. Li bon, mais il y a quelques questions qui sont compliquées. Nous suggérons plus, relais dans le téléphone ou bien chercher une organisation pour chita face à face pour parler avec nous, pour être capable d'expliquer qui j'en pour faire. OK. Qui ça a besoin pour appliquer? On a besoin de numéro social sécurité pour tout le monde qui peut appliquer si vous gagnez. Document immigration pour tout le monde qui n'est pas citoyen américain si vous gagnez. Et puis, vous êtes capable, si vous avez plus d'informations, vous allez cliquer côté qui dit document immigration, la banque qui liste qui ça vous avez besoin. OK? Ensuite, vous avez besoin d'informations récentes sur combien de vous avez fait. OK? Comme salaire, ça vous gagnez. Si vous gagnez. OK? Tant que vous avez besoin de copie des derniers sous-chèques. Montant allocation chômage, c'est ça nous relève unemployment. Si vous ne travaillez pas encore, vous recevez un petit code. OK? Ça, vous obligé pour avoir information ça. Parce que vous avez dit comme ça, vous ne pouvez pas travailler, vous ne pouvez pas travailler, mais il n'est pas dur, mais vous touché un employment. OK? Information sur revenu combien, si vous ne pouvez pas déclarer taxe, et puis, si vous ne pouvez pas déclarer taxe l'année passée, ou soit revenu si vous avez changé depuis année, si vous avez changé depuis année ça. OK? Année passée. Donc, toute information, si vous n'avez pas toute information, that's OK. N'a start li pour et puis n'a faut connaître si nous besoin de plus d'informations pour côté au vide. OK. Application pour individu et famille. Là en ligne c'est comme ça on peut bagarre la présenter et montrer côté pour sign in côté c'est clair qui c'est clair en rouge capable appliquer. Nous une seule application pour Health Connector aide pour payer avec Mass-Health. Donc, vous pouvez tout côté dire, vous sign up, vous sign in, vous mettez information, ensuite vous créez un account. OK. Qui genre pour entrer revenu? Là, on remplit une application, il y a demandé sur revenu combien, avec sur revenu ou estimé pour année. Entre revenu combien, ça veut dire travail que vous avez l'argent ou recevoir ou bien si c'est ou recevoir l'argent pour un employment là, OK? Après ça, entre revenu annuel là, ça ou espérer ou pour le faire pendant l'année qui va venir. Là, on va prendre revenu annuel, OK? Mais ça va faire, on va considérer combien vous touchez jusqu'à présent année ça. Ensuite, si vous avez chômage, on va ajouter le tout, on va mettre chômage, on va toucher comme chômage là, on va mettre le.
Et puis, si vous pensez, ou après retourner au travail, pita, année ça, mettez ça, pensez au cartouche. OK? Si revenu changer pita, mettez la joue dans l'information. Ça qui est très, très important. Si vous venez côté nous pour appliquer aujourd'hui, et puis, vous dites, oh, on pas travail, mais vous pensez à m'appliquer dans le travail, ou vous allez braguer pour me tourner. Faites-nous connaître pour nous capable de dire, mais tourner next time ou gagner un chèque là pour nous capable de mettre le correct que possible. OK. Quel est le revenu nous à l'application à jour? Ça très, très, très important. OK? So, je mets le revenu à jour à situation professionnelle s'il change. Là, OK, mes informations sur le revenu exactement. J'en lié, hein? Ça capable d'aider à la fin de l'année pour pas avoir de problème avec ARS. Donc, nous connaissons, puis nous venons quand nous disons comme ça, oh, il prend tout l'argent, non, ARS prend tout l'argent. Non. Mais qui fait ARS prend tout l'argent, c'est parce que l'autre est venu appliquer ou tu as gagné un job. Et puis, pendant ce temps, on cherche un petit job ou pas tourner pour du l'autre encore. Donc, nous venons voir plusieurs corps qui rentrent et puis à la fin de l'année, ils prennent bac, ça a été là, OK? Ils ont toujours dit, assurez pour voir tout document que vous devez voir dans des lettres de 90 jours obligatoire. Ça veut dire, à partir de 90 jours, nous avons dit 3 mois, de ne pas voir, il y a coupé l'assurance. Et nous-mêmes, nous connaissons les compatriotes, ils ont toujours qu'un ça, ils n'ont pas qu'un la jour vraiment, 90 jours. Nous-mêmes, nous toujours dit, là, venez, regardez, dans un mois, pour porter le banc, nous pas attendre 90 jours. Parce qu'il y a oublié. Yeah, pour moi-même, pour me monter l'importance, les maps avec un client, c'est par téléphone, mais c'est face à face. Je connais ma besoin de documents, ça me fait, même si je n'ai pas le moment, c'est ma pour face à face, ma voix en lettre la caillou pour mettre l'information pour moi, pour arrêter le moins immédiatement. Et en même sens, si par téléphone, je dis ça, ok, mais ça m'a besoin de moi, et ma voix en lettre la caillou tout, le recevoir l'information, ça va pour moi immédiatement. Parce que je ne peux pas mettre 90 jours arrivés, au cas où il y a un docteur, ou un médicament pour prendre, etc. Qu'on a à cause que va recevoir document ça, il vient couper à son enseignement. Et ça compte fait mal. Donc, c'est très important, depuis que ça, il y a besoin X, Y, Z, faire un gens ouvrir le baril. Merci. Yeah. Yeah. On a continué. Yeah. Comme il y a ma petite Faredi parler ça avec nous, parce que ça, je connais très bon la donne, m'a passé le Faredi pour parler avec nous. Oui, nous allons parler de façon pour nous joindre aide pour payer. Ok. Quand nous allons regarder des qualités façon ou ka joindre aide pour payer à travers Health Connector. Premièrement, c'est prime crédit dans taxe avancement ou bien l'OAP fil application pour écrit Advanced Premium Tax Credits ou bien APTC ou bien APTCs. Ça le fait, c'est que les diminuer montant prime ou rien pour payer chaque mois. Et Jean-Monica tape éclairci tout à l'heure, durant ça, deux fois, moun, yo dit ça, yo gon kob. Et que y a touché, mais c'est pas vrai, c'est pas ça vrai, mais qu'on a dans la fil taxe, durant ça, yo prend petit kob là. C'est dans programme ça, sous pas bien et classé, comme que monto va faire, yo ka prend ça ou ça doué. Mais qui j'en travail, c'est que l'on va appliquer pour assurance santé a yo mandon on série d'informations qu'on y a là maintenant après fin ba information donc ça à cause de l'information ba là nous voit que ou qualifié pour bagay que les Advanced Premium Tax Credits ou bien APTC. Dans APTC on dit comme ça que l'on fin ba toute information du ça yo ka ba on tax crédit pour $250. Qu'on a là maintenant, on dit qu'on ça a pour finir appliquer, ça, oh, gelle mbal enroulé dans Boston Medical Health Net Plan, ou BMC Health Net Plan. Qu'on a là maintenant, on dit qu'on ça Boston Medical Health Net Plan, qui a coûté $600 par mois, mais à cause que qualifié pour APTC, qu'on a eu dans APTC, c'est $250 par mois, ça veut dire ou même ce compte peut-être ou en charge pour payer balance. So, chaque mois, à l'État vous $250 par campagne, qu'on a là maintenant, pour faire reste balance, ou vous $250 par mois,
OK? So, c'est comme ça, sous pas reporter, ça c'est très important pour reporter information à jour et quitter toute bio à jour pour pas tomber dans une situation comme ça. So, j'en ai dit, iOS a voyé un crédit dans taxe directement by comparaison sur quand ça va payer moins par mois. Ou ka aplike ou ka aplike tout crédit hein, ou bien ou ka aplike la anti-cas la donne ou bien si ou choisi tout pas ou pas l'appliquer ou pas obligatoire pour appliquer tout prime il va obligatoire pour appliquer tout crédit hein, sous primo pour payer chaque mois. Yon l'autre deuxième programme qui est de joindre aide pour payer hein, c'est programme Connector Care là. C'est un service ak prime crédit tax advance lan, san te di APTC an, financement à État Massachusetts lan, qui aide réduire montant prime ou gen pour payer chaque mois. Gen prime pour payer chaque mois qui bas et dépenses qui les gon bay qui marqué out of pocket cost là, ça c'est dépenses qui sont dans poche pa ou et la qui des dépenses au bateau et puis en ken deductible là mais deductible là c'est qu'on dit en anglais c'est parti de assurance en disant ça que une série de et soins qu'on a besoin ils ont ça en vont joindre soin ça faut taper montant comme ça avant pour assurance ça prend reste balance pour c'est ça deductible là et finalement, selon qualité, plan ou qualifié hein, pour lien, ou quoi choisir un plan qui commence entre $0 comme petit, c'est toujours $0 jusqu'à $134 par mois. Mais chaque année, le prix ça a changé et on a fait une présentation, on a montré un exemple pour chaque année 2021. J'aime tout là, chaque année, il est toujours changé, mais au minimum, c'est $0 comme toujours par mois qui est plus minime. OK. Qui règle général rapport à revenu qui gagne pour joindre aide pour payer à travers Health Connector ya. So on a regardé devant nous son chat qui devant nous qui explique règle qui gagne comment yo calculer aide ou jeune payer à travers Health Connector ya. Ça n'a pas clarifié c'est que American Rescue Plan nan te retiré yon limite de revenu pour aide à PTC ak prime yo. Moun qui gagne un revenu qui pire passe 400% FPL là, ou bien Federal Poverty Line là, ou FPL, qualifié pour APTC. Au lieu de yon limite revenu, qualification moun pour APTC a basé sur prix abordable. APTC diminue prix mensuel plan santé yo pour yo pas plus passer 8,5% revenu moun. So, genre, yo prend calculation yo checker qui quantité moun qui a vivre dans Kailan, tu a pas appliquer c'est peut-être oui, on a la même y a checker dans qui montant dans qui programme privé sous ta mais enrôlé dans Connector Care plan là, ils ont ça pour année mais quantité quoi vous avez faire pour un seul monde après c'est 38 280 dollars pour année qu'on a là qu'on a sous ta mais éligible pour APTC en tout qu'on a c'est à 400% FPL là faut ta faire 51 440 dollars. J'aime dire là pour chaque quantité mon qui n'a qu'à là règles sont différents pour moi temps mon a faire pour les cas jeunes ça. OK? On continue. Façon pour choisir un plan et puis inscrit. OK. Une fois où on est pour qui genre pour choisir un bon plan. Une fois qu'on est dans qui plan ou qualifié, prochaine étape c'est pour chercher un plan qui est bon pour vous. M'a tout dit ça, grand pile fois tout l'am fini des clients remplir application qu'on a eu éligible, toujours me choisir un plan pour. Moi toujours dire non et pas moi qui choisir plan pour parce que m'pas connais et soit besoin médicalement. So pas j'aime dire ça gon plan qui peut passer l'autre toujours dans ça garder dans qui ça poche ou dans mes poche et puis qui condition médicale. OK? So, Health Connector gon outils même qui capable aider mais on a filtrer et assurance qui au qualifié yo. Dans outils gon côté ou ka mettre nos docteurs là
ou bien mon médecin au suivant, c'est son infirmière que vous suivez, etc. Deuxièmement, on peut mettre place où elle suivre là, si c'est l'hôpital là, physiquement, ou bien si c'est son community health center ou aller, ou bien son centre de santé ou aller, ou qu'à mettre information ça là tout, pour aider à filtrer pour voir si docteur ça yo, infirmière ou bien c'est l'hôpital là l'associé avec assurance ça yo. Et plus, au côté, ou quand même, si on prend un médicament, ou quand même mettre information médicament que vous préférez pour joindre un plan à bon prix. So, j'aime dire là, avant d'appliquer, on va écrire les plan comparison tool, ou qu'à comparer plan selon professionnel de santé, ça veut dire le docteur avec médicament préféré prend yo, ou qu'à ouais qui est la docteur côté qui bon marché pour vous, dans le sens que qui plus bon marché dans mesure poche premièrement, deuxièmement dans si l'on a besoin médicalement, ça veut dire docteur besoin yo, etc. On va joindre plus gros comparaison ensemble Massachusetts avec bouton preview plans yo sous page sous page qui marqué home application. On a un exemple sur ça n'a pas parlé là. Sur cette page l'offre finistrion qu'on a carrément enrôlé dans application ou dans enrôlé dans une assurance. J'aime bien ça les plan finder tool. Qu'on y a là maintenant, gon côté your preferred providers and facilities. Ça veut dire que ça c'est moun ou préféré pour ouais, ça c'est quel docteur préféré marcher. Deuxième partie c'est your preferred prescription drug, ça c'est médicament préféré yo. On a la groupe demande est-ce que tu as aimé utiliser d'outils ça ou après que oui. On a l'autre partie comme ça est-ce que tu as aimé qui dans deux outils ça on a préférence qu'est-ce que tu as aimé utiliser ou ka sélectionner tous deux dit my preferred providers and facilities ou bien my preferred prescription drugs. On va sélectionner yo pour mettre information yo pour filtrer assurance pour si docteur yo accepté yo mais c'est la même association avec docteur yo avec l'hôpital là et puis si yo couvre médicaments yo pour je me dit là ça son exemple montre sur Helen K. Wookie là ça dit moun qui fin appliquer yo fin mettre information provider ça dit le docteur bien infirmier yo suivre là plus mettre dans qui l'hôpital yo marché on a là maintenant où yo montre que you met non yo qu'on va juste filtrer côté dit apply filter ma connaissance ka ouais mouse là qui dit apply filter pour appliquer pour filtrer plan yo pour sélectionner yo. OK. Là, sous obligé faire un paiement, nous devons recevoir, ça supposé recevoir paiement li avant 23 jours mois pour qu'à considérer inscription complet. On ti ba m'da tout me dit premier paiement c'est plus important parce que c'est activer assurance là. So ka soumettre paiement en ligne pour en ligne ou là cliquer sur make a payment là dans page ou pour ba la marquer make a payment ou ka voyer paiement là en ligne par cliquer make a payment là et ou besoin en bas my enrollments yo capable prendre paiement seulement dans compte chèque ou soit compte épargne si un compte ou soit fait une invitation pour paiement ou ka relé service client pour payer dans téléphone ou soit ouvrir paiement par la poste. So yo bon même trois différents yo bon même différents ou bien plus ou bien pile différents oui, merci. Possibilité pour payer assurance là. So ka fait en ligne par téléphone ou même quand même ou ka par la poste. Passer le bac pour Manka. OK. Service client avec organisation communautaire qui est associée avec Health Connector. Mais ça c'est façon capable de joindre aide. On continue. OK. Qui compte capable de joindre aide pour inscrire dans protection assurance santé?
il y a aide gratis disponible pour inscription dans le service clientèle Health Connector et puis à travers Massachusetts, dans l'organisation communautaire qui est associée à Mounio. OK. Service clientèle là, nous avons un numéro de téléphone qui monte, qui c'est 1-877 623 67 65. Et on même prend monde qui soude, qui pas attendre bien, il est capable d'appliquer dans 177, dans 1-877 623 77 73 pour jouer l'information sur qui l'est, à jour, Health Connector ouvri. Il est capable de toujours aller sur centre appel service clientèle Health Connector à tout. Pour organisation communautaire qui est associée avec Health Connector, qui c'est même genre, qui c'est nous-mêmes, moi-même avec Faridi, qui nous associons avec organisation pour Health Connector, il y a un navigateur là-dedans qui c'est moi-même, moi-même avec Faridi, qui est formé et puis qui a un certificat, nous capables avec conseil application, ça, le plus souvent, on est dans l'hôpital, il est capable d'aider, ou qui parle plusieurs langues, que nous-mêmes nous parlons créole, il y a qui parlent plusieurs langues, il est capable d'aider, pour nous capable de faire des marches, pour nous remplir l'application, pour nous arriver inscrire, pour nous choisir plan assurance nous besoin. OK? Là, il y a comprendre une question à poser, et puis qui gens pour dire nous si nous qualifiés sur plusieurs bagages, comment pour nous payer, détail plan, Jean-Farid Sochita expliquer nous qui gens pour nous choisir plan, toute information ça, toute règle, conditions, réforme sur santé, donc nous capables de joindre information avec. Et puis pas oublier, nous souligner, c'est gratis. C'est pas pour payer, pas de monde qui peut payer rien pour joindre aide là. Mais pour besoin d'aide là, organisation communautaire, ça c'est gratis pour faire le pour. OK. Nouveau Health Connector inscription simple dans la déclaration DOR HCHC. OK. Simple inscription sur une nouvelle façon facile pour contribuer à Massachusetts. Tout ça veut dire qu'on paye taxe jeune aide pour entrer dans assurance santé. OK? Je dis depuis déclaration taxe en 2021 avec taxe État à l'avenir. Donc, il y a plusieurs façons. J'ai expliqué là, nous capables, là où checker un petit carré là-dedans, dans la partie, contribuable, capable de faire DOR là, pour aller présenter le département revenu avec Health Connector pour connaître que vous intéressez joindre aide et pour capable pour inscrire pour assurance santé dans mes Health Connector. Donc, Health Connector pour aller contacter moun ça et puis sous façon qui gens pour l'inscrire et puis pour convertir assurance santé avec aide personnalisée. OK? Ça nous capable de dire tout, toujours pour nous songer contribuable. Ça veut dire moun qui a payé taxe, qui marié, il doit tous les deux checker carré pour être capable de voir information. Ça veut dire si moi je fais le taxe, je marié, je fais le taxe avec madame, moi, il faut que nous voyons l'information tous les deux. Il faut nous cliquer ni pour moi, ni pour madame. Et si nous prenons dans la prochaine page, on va cliquer pour nous, Faridi, pour nous voir. C'est comme ça, les présenter. On va pour un côté, les cliquer pour vous-même, les marquer ou même, et puis le côté les marquer spouse, ça veut dire c'est madame ou bien c'est monsieur. Si c'est monsieur qui est à sol là, qui est en tête application, donc l'appliquer pour madame. Non, si c'est madame, non, l'appliquer pour monsieur à tout, dans tous les deux. OK? OK. Nous allons regarder qui point qui est clé pour nous songer. Et puis, rappel avec détail qui est important. Nous avons songé que Health Connector offre protection pour les gens qui peuvent compter, individuels qui peuvent compter, avec les gens qui ont famille, et puis les gens qui gagnent un petit business qui gagne pas plus que 50 personnes là-dedans. OK? Les gens avec famille qui gagnent un revenu qui pas trop haut, ça veut dire si vous pas fait un pile cob, dans le temps capable de qualifier pour capable continuer à gagner un plan Health Connector et puis pour faire économie là-dedans. N'a toujours songé, toujours appliqué pour protection si vous avez besoin. OK? Ou capable de qualifier, ou pas, je me connais. Ou capable de qualifier pour MASEF, ou bien capable de qualifier pour Health Connector, ou bien si vous avez un événement qui est capable de permettre d'inscrire dans n'importe quelle pour année. Très important, Faridi dit. Puis, nous dit, je vais dire travail, je vais dire assurance, et puis, je n'ai pas besoin de venir chercher assurance ma santé. Non. Mais pour perdre du travail, venir appliquer. Pas dire, on t'a appliqué, on va répondre. Non. Continuez. Cherchez jeune monde
pour capable aider. OK? Assurer pour appliquer et puis pour comprendre option à travers le connecteur dans 60 jours après on fin perdu couverture. Ça veut dire arrêter temps. Ou perdu travail là. Kounia vient appliquer. Ou marié vient appliquer. Ou vient geti moun en plus vient appliquer. Situation changée, immigration changée, ça veut dire ou te gen TPS 4 pour travail seulement kounia vient permanent résident 4 vient appliquer. Qui ça pour nous songer tout? On doit appliquer inscrit et puis payer prime avant 23e jour dans le mois. Avant que vous ayez assurance ou bien avant l'assurance commencer. Comme nous te dit encore, c'est Faridite bien dit, c'est ça qui est plus important. N'importe là où vous appliquer, depuis 23 dans le mois arrivé, vous avez demandé pour payer, c'est pour payer avant 23. Pour capable de gagner assurance pour commencer dans le premier mois qui va venir. Tant que nous dit encore, si vous appliquez semaine ça, ou bien qui c'est jeudi qui 12 octobre là, ou bien pour payer 23 octobre, pour 1er novembre, pour capable de gagner assurance. OK? Et puis, on a choisi pour commencer et protection tout, deuxième mois après fin de ça veut dire, nous choisi de dire non, je ne vais pas assurance là, 1er novembre, non, je voulais commencer 1er décembre. On est capable d'appliquer pour protection sur Internet, par téléphone, ou sinon, on va chercher assistant ou aide, monde qui est dans l'organisation partenaire communauté qui peut aider. Et puis, il faut rapporter changement, mettez à jour l'application sur Internet. Ça veut dire, si l'adresse ou changé, relais dit adresse ou changé pour l'étape venir pour capable de joindre. Si vous gagnez, comme on t'a dit, si vous voulez faire plus corps, mettez à jour. Vous capable de joindre aide gratis pour appliquer et puis choisir un plan à travers service clientèle Health Connector tout. Leur téléphoner, dans le numéro de téléphone, vous êtes capable de joindre. OK? Je ne sais pas si il y a des questions. Si il y a des questions qui peut poser, Faridi? Je vais checker là. Pas une question pour le moment. Même en question qu'on entendait et qu'on posait, spécialement dans le film, en haut dans l'assurance, il y a ça même il fin payer. Première question que je me demande, qui l'a pu recevoir 4 assurances? Et quand tu réponds, ça vient passer, c'est que l'offre en haut, depuis fin voyer quoi blanc à l'heure, qu'on a connaît, si on dit ça comme exemple, fin appliquer pour assurance, voyer quoi blanc, même jeudi, ça veut dire assurance effective commencer 1er novembre. Ça qu'on arrive, c'est que dans le 1er novembre, l'effectif là, au carton, dans la première semaine mois de novembre, c'est là ça va recevoir 4 là, puis dans la deuxième semaine, on va recevoir 4 assurances là, plus information assurance là tout. Il y a des bouclettes là, etc. qui bénéficient gagner à cause d'enrouler avec eux. C'est une question que je toujours recevoir dans mes clients moi. OK. Moi une question qu'on joint tout, qu'on a demandé qu'on a posé une question de qui j'en pour me payer. Nous expliquer 3 fois pour payer, mais il y a des gens qui disent pas buy Health Connector pour l'argent. Nous prendre sur account. OK? Il n'y a pas buy moun entrer dans account comme ça. Là quand ça me dit pas de problème, nous mettre vini dans centre là côté nous ya, vini joindre nous et puis nous aider ou payer. Ou bien, il y a des gens qui disent OK, m'a voyer l'aller, mais il y a des lettre là qui n'a pas venir à l'air, la poste qui n'a pas porté l'aller à l'air et puis il n'est pas arrivé à l'air tout. Donc nous toujours suggérer moun yo venir côté nous pour nous capable aider ou bien on va téléphoner Health Connector tout clientèle là pour yo capable service clientèle là pour capable payer tout. Par contre, si vous avez l'autre question? Pour le moment, c'est ça que puis je pour l'autre question. Je connais sur l'autre question? Oh oui, moi quand j'ai l'autre question, je peux dire comme ça, est-ce que vous avez un massif là? Ou bien est-ce que vous n'avez pas voulu Health Connector? Bon massif là parce que Health Connector, le gardien pour payer. Ce n'est pas tout le temps où payer. Parce que côté, par si vous songez ou te dit, il y a un plan qui sortit de 0
dollars à 134 dollars. C'est quantité comme vous fait dans la famille, ou bien pour payer. Ou bien vous pensez que vous gagnez pour payer, et puis vous avez pour payer l'année dernière, et puis l'année ça, vous pas faire même quantité comme là, et puis vous avez let shot la montre pour poverty level la vin plus haut. Donc, vous êtes capable de éligible. Donc, toujours dis mon tentez chanson, essayez. Ou bien va essayer ou payer petit comme et pour bien va essayer tout ou pas payer du tout. Donc c'est question ça nous conjoint donc même toujours suggérer que yo checker ou pas perdre rien toujours essayer. Oui, on la question tout me joindre c'est que il y a un peu de monde qui a voyagé qui vient ici. Il y a qui fait vacances, c'est vacances venir mais t'as tout mais au docteur. Est-ce que ça appliqué? Bon, pas quoi au cas appliquer non, m'expliquer bagala bien. Il y a des gens qui sont venus, nous viennent visiter. Si vous viennent visiter ou pas éligible pour gagner assurance santé ici. Parce que bien dit, il faut que vous vivre dans Massachusetts là pour gagner assurance. OK? Merci. Parce que quand je n'ai pas de client, oh, ma tête me vient pour quelques jours, le docteur avant de déplacer, etc. Mais ce n'est pas possible. Il faut que habiter dans Massachusetts là, yep. Ok, bah, on a une question après ça. Moi, pas une autre question, mais nous capable dans l'autre slide, je côté nous capable information côté nous capable joindre côté clé pour gagner qui peut aussi aller sur le website là pour ouais côté présentation faite là et puis avec l'autre ressource qui est utile pour eux. Nous tout lié au côté qui marqué mihealthconnector.org si vous avez besoin d'appliquer et puis qui dit spécial enrôlement qui va tout bagage ça puis me suggère que vous jouez avec vous comprenez côté si vous avez besoin de garder information sur qui document pour vous voyez cliquez sur mihealthconnector.org immigration document types si vous êtes capable d'aller là tout ça vous besoin toute question vous avez besoin de côté pour y aller vous êtes capable de jouer côté il y a un centre qui peut aider qui a des ressources qui pour aider et puis vous êtes capable de jouer même là donne toujours des outils pour comparer plan j'en t'ai montré à Faridi et puis avec page accueil application en tout. On a continué toujours plein de liens qui gagnent, même des informations sur COVID, il y a des informations sur américain, plan secours américain. Si vous avez plus d'informations, vous pouvez cliquer sur lui pour rejoindre. Il y a des informations sur questions que vous poser sur comment vous avez fait. OK? Est-ce qu'il est éligible? Il y a besoin de toutes questions. Si on regarde ça, vous pensez, vous cliquez, vous êtes capable de jouer une réponse. Ensuite, comme on dit, si vous n'avez pas fait un computer, vous voulez parler face à face avec le monde, vous êtes capable de venir chercher pour joindre nous. Parce que vous avez un website qui baille autorité, on dit autorité, et puis il dit à tel côté, il y a besoin d'aide. Par contre, si vous avez raison, Faridi? Oui. C'est aide locale là. Depuis vous mettez adresse sur, il y a moto qui centre qui pipe pour long, car marcher ou car relais, car faire traitement avec eux pour car aider avec l'application. Continue. OK. Page pour petit business surtout. Nous, pour les gens qui ont fait petit business, si vous avez besoin d'aller là-dedans, il y a un lien en tout, vous allez cliquer sur mihealthconnector.org/business /employé, vous êtes capable d'aller là-dedans pour avoir une information. Ensuite, option protection pour employés ou sinon anciens employés qui ne pas qualifiés pour avantage. Vous avez tout ça, vous êtes capable de cliquer sur lui et puis vous êtes capable de joindre tout. OK, ça c'est très important pour nous gagner parce que par exemple, nous allons regarder les plans qui bon marché. Et puis, l'offre fait, nous allons choisir un plan avant et puis, on peut choisir plan. On dit, on fait application, on dit, nous allons qualifier pour plan type 1, ou bien type 2A, ou bien 2B, ou bien 3A. Lui montre dans tout plan ça, c'est là que nous arrivons dans 3B. La gagné pour payer $134. Puis plus pour payer $134. Mais depuis un plan, c'est $0. Et c'est selon income. Et puis, les bons avantages, je explique avec petit carton, ça me toujours faire copie, pour regarder l'autre plan, mais ça y a couvert pour. Si on a un plan qui c'est 0, majorité de c'est 0, 0, 0, il y a pied. Si on a un plan, côté, il dit pour payer $47,
gen des bagages ou la capable de sous plan urgence, sous plan son urgence comme la couteau. Sous non plan 3A ou plan urgence, il a coûté $18. Donc, il y a toute information ça. Je pense que c'est très important si client t'a venu, moi-même ça me confère, je ça pour regarder, pour voir qui ça ou pour payer. Et je suis bien content que Health Connector mette en créole tout, que capable passer le bail tout le monde tout, dans la langue créole là. Exactement. Et comme nous commençons tout à l'heure, open enrollment par venir, ça veut dire, pour nous garder écrit, spécialement, s'il vous plaît, regardez à date marqué 2021. Ça veut dire chaque année, il change. So, s'il vous plaît, on dit qu'on ça va appliquer l'autre année si Dieu veut, qu'on a tombé dans le plan type 3B, qu'on a là, maintenant, c'est $134. Non, ça va se calculer. Regardez qui année. Regardez qui année on va appliquer pour voir dans quel niveau on pour payer. Ça c'est très important. OK. Ça c'est exemple à PTC. Par exemple, par joindre plan santé, quand il y a un final health plan, qu'on a autant cliquer sur changer taxe crédit. Je ne pas parler, c'est crédit, c'est un crédit envoyé by IRS envoyé by assurance tout directement ou payer balance là. Quand il y a la sous, mais on a dit ça ou pas ta mais jeune crédit ça ou bien salté mais ou pas ta mais pour tout montant crédit comment on peut changer ça now while party is a plan find a health plan me joindre un plan santé qu'on a jouer côté yo enroulé en 5 en rouge là qui dit change tax credit là c'est là où va aller pour changer à PTC. La ça pour le faire, c'est qu'il va déplacer bouton à gauche pour prendre moins APTC. Là, on déplace bouton en bout bord droite là, c'est là ça prend tout APTC qui est disponible pour. Ça veut dire, moun ça semble que les gagnants ont APTC qui a $117 par mois. Il semble que la pas avancer le bord gauche là pour qu'à prendre moins APTC. OK, so c'est comme ça, so moun ta aimé sou ta mais et prend moins sou ba ta mais touche du tout c'est comme ça ou ka changer quantité APTC mais quantité crédit à ça voué ba assurance là pour. OK, et finalement nous fini ça c'est fin présentation après de Monica ba information par là avant comme c'est qui avant. OK. Donc, nous-mêmes, nous avons un Joint Committee for Children Healthcare dans Everett. Numéro de téléphone, nous c'est 617 394 2414. Et puis, nous utilisons un Gmail, 2414help@gmail.com. Et puis, adresse nous, c'est 484 Broadway, Everett. Nous dans Massachusetts. Et puis, nous dans chambre numéro 2. Horaire, nous ouvrons du lundi au jeudi. De 9h à 8h du soir en lundi. Ensuite, mardi, mercredi, jeudi, nous ouvrons 9h pour 5h. Vendredi, nous n'avons pas ouvert parce que le site est fermé. Le vendredi, nous n'avons pas ouvert. OK? Et puis, ça me capable de dire, ou pas obligé de déplacer. Là, on est dans le numéro 1, plein de monde qui a quitté message. Quitte message. On est quitté message en créole. Capable de dire, moi, pour Monica, moi, mais dans le numéro ça. On a pris un numéro, on a pris le quand même. Le téléphone est toujours busy, mais on a pris le quand même pour nous qu'on a besoin. Et on n'a pas besoin même de déplacer avec email gmail 2414help@gmail.com. Depuis vous voyez email bas nous contacter ou te mettre bien loin dans Massachusetts là, nous aider, on pas besoin de déplacer, si pas de moyen pour déplacer pour venir joindre. Merci. Et nous, encore, c'est Faridji Beret. Je travaille dans le Boston Health Commission. Notre département pas le Mayor's Hotline. Si tu as me contacter, vous pouvez le numéro 617 534 50 50. Si tu as ouais, dans le moment relais, de fois nous conduisons un appel après 5 heures, là, c'est à cause de l'office enfermé à 5 heures. Pas, ou pas besoin de gêner pour d'acter un message pour moi. Je dis ça, allô, non, mais c'est tel, dame par la Faridji, s'il vous plaît, car elle est dans ou juste le numéro 1. Et puis, nous recevons un message, m'a contacté. Deuxièmement, ou ka voyon email ba nou nan Mayor's Hotline à commercialbphc.org. OK, so si ta me voyon email ou al voyer nan sens sa jou sa ou ta me appliquer ou bien si gen quelques questions de assurance santé ou bien si ta me connecter avec bon zami ou sa lié ou mal voyer email là mais ka rele nous pas de problème.
Ça même bien dans office là tout, nous localisé dans 10 Massachusetts Ave dans Boston, Massachusetts 02118 et département Pamna localisé dans deuxième étage là. Dans deuxième étage là. Nous ouvrons lundi à jusqu'à vendredi 9h du matin jusqu'à 5h après-midi. So, si t'as un pote, Jean Monica dit, ou a besoin de venir ici dans face à face pour nous, d'ailleurs, nous avons fait application avec vous par téléphone. Gen moun qui nous comprend pas Zoom tout. Et ça pi convenient pour notre travail avant. Parce que but nous, c'est pour aider aux jeunes, ça pi, pour jeunes, aider aux jeunes assurance, pour qu'à ouais docteur, pour qu'à jeunes soins que vous méritez. Ok, merci. Comme toujours, ça n'a pas de question, vous mettrez ni moi ni Monica et nous compter pour nous répondre, nous servir tout. Merci. OK. On dit tout le monde au revoir. Merci un peu. Bye bye.